Ngubani nalo othule ethe cwaka. Akhumzi Jezile wazalwa ngomhla we-15 kuJanuwari ka-1989. Inkaba yakhe ikwilali yasesinqumeni eNgcobo eMpuma Koloni. Uzalwa kwikhaya lasebukhosini bamagcina, yena ungowesithathu kubantwana abane. Imfundo esiseko uyirhabule kwisikolo samabanga phansi iMbuqe eMthatha. Ngonyaka ka-2000 usapho lwakhe lwafudukela eRhawutini. Kulapho ke athe waqoshelisa khona amabanga phezulu kwisikolo iWinile ezonke izizwe eKatlehonge kuRuleni. Waliphumelela apho ibanga lakhe leshumi ngo-2007. Ngelo xesha lalisele libabazwa igama lakhe, ethandwa, esaziwa ngokuthabatha inxaxheba kwezenkcubeko. Eso ke yaba sisiqalo sokuqaqamba nokuqama kwalenkwenkwezi inguAkhumzi. Uqala ke ukuxelenga eseyijongwana iminyaka ili-18 ngo-2007 kumzi wakwa-Urban Brew njengomsasazi kwinkqubo ezahlukeneyo ze-YoTV. Uthi ke uAkhumzi ngelo xesha xa wayexelela umamakhe ngalo msebenzi awufumeneyo, umamakhe wayecinga ukuba uzisikela nje enqatheni ebalisa intsomo emini, kodwa unina wakholwa mhla embona kumabonakude. Nanjengomntu ke osisinqina-nqina esinxanelwe ulwazi, ngo-2008 uAkhumzi walunabisela nakwezinye inkalo ulangazelelo lolwazi. Waba yinxalenye yegqiza labaqulunqi beenkqubo, wafunxa ulwazi de wangumakhwekhwetha. Kwathi ke ngo-2012 wazibeka phantsi intambo njengomsasazi wenkqubo. Inzipho wazifaka zatshona ekubeni abe ngumlinganiswa kwimidlalo kamabonakude. Uburharha bakhe ke kwezobulinganiswa ububonakalisile kumdlalo Ikhululeka Siyavota kwicandelo lemfundo le-SABC engumlinganiswa ophambili uTsietsi Zwane. Ngo-2013 waba ngumlinganiswa ophambili kumdlalo we-SABC 1 iTempi Pushers engungulube. Elo gama ke laba sisinama ndakunamathela, esabela ngelikangulube naphina apho ahamba khona. Indlela ekuqhubekileyo nenobuchule awayelinganisa ngayo le ndoda ithwaxwa zinzingo ingungulube yakhokelela ekubeni athiwe Jezile ngewonga leSAFTA, ebethelela ukuzinikela nokuzijula ijacu kwakhe. Ube yingulube ke kwiTempi Pushers de kwangu-2016. Ngenxa yokuchuma ngolwazi kwezokuqulunqa inkqubo, ngo-2015 iUrban Brew yamnika uxanduva lokuba ngumlawuli nkqubo kweyona nkqubo iphambili kwezomculo kweli iLive Amp. Waxananaza ngo-2016 ebuyela kwezokusasaza kwinkqubo ka-SABC 1 iFan Base. Ubunkokheli ke bebusegazini kumfo kaJezile. Akothusa xa iUrban Brew imbeka kwindawo ebanzi kwakhona ngo-2018 njengomqulunqi wochungechunge lweenkqubo zolonwabo, #WTFDumi, iLive Amp, iYoTV neReal Goboza. Kuyo yonke lo nkqubela akazange akhukhumale uAkhumzi, enentobeko, engazibandezi, enentshisekelo yokugubhulula nokuchumisa italente yomlisela nomthinjana. Ixesha lakhe walixhaxhela nasekubeni abe yijaji kwiSouth African Music Awards nakwiSouth African Film and Television Awards. uAkhumzi ke ebengenantloni ngobudlelwane bakhe noThixo wakhe. Elubabaza kangangoko uthando olukaThixo, evuma kunjalo nje, engqina ukuba enjenjenje
engulo Jezile nguye kungenxa yenceba nofefe lukaThixo. Ugagenena lengqonge kaqubule gqitha ikukufa ngomhla we-28 ku-April walonyaka. Wavuma uThixo wakhe, naye wasabela uAkhumzi, wabuzolela ubuthongo bokufa. uAkhumzi ushiya unina uzoleka, odade wabo uNosiphiwe noSiyanda, umntakwabo uGcina, nabatshana bakhe uOyama noMelisa. Siyavuma noba sivumi, siginyile noxa kurharha. Uthi ke uXhosa masilale ngenxele. Nawe ke lala ngoxolo dodo kaZozo, lala uphumle emgcina tyhopho, xhamela nokwindla gabule khula malambendle. Uyakuhlala usezinhliziyweni zethu ngalo lonke ixesha.